Tripura Women's Federation ni songchama salno khatungwi hasteni juda juda thaio palaijakma hai kheno Kanchanpur 60 constituency ni bising khopjaknai TWF ni adongjwk songbo haino cake ralaimani bisingtwi palailaikha Tripura Women's Federation ni songchamani sal. Saja kaham. Hingke tini oro ano somoi de phimi, amo ye tini bo chini TWF Foundation Day ni tini chwng palaimo sal. Hingke chwng tini bai khe chwng borsa kaha, thangnai chwng 2021 o se chini bo, chini bubagra bai khe TWF ni puila 19 June 2021 o se chwngno foundation, mane TWF Day hiye abo chwngno rio, abo dik hui tino chwng bwskang o central ni hui tino salai no, abo dik no twi khlaiye tini chwng bo sara Tripura o chini 44 block tongo, aro no chwng joto bwrwi rok chini TWF ni foundation day palai laio. Aro ni sio tini tere ro ano somoi rok khakchangma tongphio, hingke chini ro TWF Foundation Day o panda o chini khachuksa Honorable EM Bhuban Ranjan Reang bo pho ba chini bwrwi rokni panda o maising phai phimo aini khabang khakchangma bai hingke chini TWF ni hui de wngye chubai yaphaio hingke tere aro o chini central ni wngye Philip Reang hingke chini block ni sub, block ni President Uma Shankar, hingke block ni TWF ni President Bahini Reang, hingke district ni Vice President Goneti Reang, hingke tere loge o chini state o maising phai phainai chini zonal, chini zonal ni Miss Dipali, chini TWF o le Miss ni bisio, bwrwi ni bisio le tao bo bungno keha no, hingke tere keha tongo sub zonal, abo khe Onuputi ni, hingke boro chini TWF ni hoite o chini sara Tipra Motha o le tao bo chini Miss Dipali Reang, hingke bono pho, hingke tere ro chini loge o maising phaima kenoi sub zonal chairman Partho Joy Reang, Pranendra Reang, hingke chini Montri ni bini chini bagwi je hamyama chini Tripura Motha o asuhu je beng naislemo, snimo, katemo tongo. Abono chwng Ishwar thio chwng prarthana khenai chini Tripura Motha chwng beng kwrwi tai kwrwi khe joto chwng kaham khe chwng success khiye chini 2023 chini naithokno chwng success khe man bagwi abo Gayatri Mantra ang sanai. Om bhurbhuvah swah tatsavitur varenyam bhargo devasya dhimahi dhiyo yo na prachodayat. Ishwar chini Tripura Mothano hamyama chayama thine kaham kheye jotono chwngno kaham khe toitho. Bono ang Ishwar thio 60 constituency block committee ni wngye Ishwar thio prarthana kheo. Tabo chwng Yang the thani chwla bai bwrwi bai kheno keha advice wngha, keha ni bwkhani samsungo saklaimo abo phano wngha. Abo ang prothomo aini nang bole chwla pho bwrwi pho khnai naidi. Keha chini jrom swimo ake khalokmo se chwng nang. Bo lamao, je lamao chwng hingye thangpho, je kau samung tangwi thangpho, je kau sanai pho chwng jrom soye, je jagao chwng larwmai khe, abo chaya, samung chaya wngni tongo. Abo jinis pho joto chaya ma thangnai, nwng jrom soye khalokye samung tangye thangkhe, akhe tre mungha ang samchungo khe bwrwi rok khe keha krauk ther, duniya ni krauk ther, chwla rok slai bo bwrwi rok khe krauk ther. Bwrwi rok no mambo krauk ther mai phi. Bwrwi rok ni lama himo, bwrwi rok ni life o chongya naikhe bwrwi rok le naidi. Man phi achai phai bo jio, bwrwi rok ni kam bwrwi khe. Bwrwi rok bwkhe lama hing tong. Bwrwi rok aswk naidi, mang ye bwsa sa ye, bwrwi rok kha sa ye. Bwsa je jaga o pho bwrwi rok badile success khe ye kumai mo aswk ya. Bwrwi rok ni chwla rok le naidi, chwla rok bai bwrwi rok compare khe ye. Hambai. Chwng wngkhao jrom swimo se nango. Joto jrom swimono wngkhao twiye. Abo wngkhe se chwng Greater Tipraland chwng saino tongo, unity hinma bo chwng mai maio. Obo keha chwla ba obo keha bwrwi balaiye tongpho. Bwrwi rok aro chama jaga tongkhe aro se santi, aro se peace, aro se khakchangmo, abo se twi mene. Aro bai chwng keha balai tongpho, keha hamya salai tongpho, aro chwng bwrwi rok se je thwio bo tong se nai. Abo khe. Ma khe chwng wngchenai nango, akhe chwng sienai nango. Chwng bwrwi rok, chini ma rok, nukhungo phano kaham ma khe chwngno jai kheye, tini aini ma pho ano akhe tori nau riye, chwng jotono lekha phungye tori phiya. Abo maha chukya tokle samung le. Tabo le chwng ma rok, mbi rok, tini nukhung no pho jai khe phiye, tini brang bibinno andolono pho brangni jogdan tongo. Chwng srai srai khe nuk tongo. Tini je kunu chini andolono swkango bangma chini Biswajuddo pho wngthok, je kunu andolono pho wngthok, French Revolution pho je pho wngthok, aro bwrwi rokni mukhi matang brani ekdom contribution tor se. Chwng nai nai khe tao, taoni poristiti o chwng nai khe, je kunu andolono pho bwrwi rok, ma rok, aro o hingsingya khe abo andolon success wngmaya. Taoni dino chwng nuk tongo, aro chini hakchal jaga o Russia bai Ukraine hiye juddo khelai tongo. Adale khub bobo nuk khna. Russia le keha birat desh tor se, akhe Ukraine le keha state ha se. Arpho aroni klarok brang sasoni hano drao rini hiye slai rok khosaye brang Russia dima tor dima rokno pho brang tokori tongo. Aboni loge loge ma rok ihi chwng pho gothenaiya, chwng pho bwskango chini klarokno, chini mpharokno chwng pho nangkhruhnai nang hiye brang pho bwskango phaiha. Khe chwng chini ma rok chwng siyanai nango, chwng nukhungno pho chwng jai khenai no, arpho abo khuye chwng somajno pho jai khenai nango. Mami khe jora le chao chini panda le sokphaiha. Chwng tao nugo ang le bwrwi se no achuk tonggra no, ang le kma chuk phini hiye chung tongni ma jora ya tao le. Bubagra bwskango phai tongha, bung chini boya bwskang hin tongha, phaidi chwng. Kma bura, kma burchuk, kma sikla, jagra, bwskang se phai nang saha. Kla pho abo bai baha baha, yapri se naha, bwrwi bai baha baha. Ariya khe chini bo andolon chwng success kheni pho, chwng ma rokni phaing kwrwi khe, ma rokni ashirbad kwrwi khe, chwng abono success kheni roknai. Taole jora sokphaiha, chwng nokni samungno tangdi tangmani loge o field o ma tong khaiye, chini bubagrano phaing reni ma bo jora sokphaiha. Bubagra pho abo dino nangno sai tongo, phaidi ma rok ano phai ridi, juai rok ano phai ridi. Mami khe je andolono pho bwrwi rokni pho aswkno aro contribution tongo je chini